Ağamız. Siz kimsiz? Qanı o? Altıncı palatada, amma oña kiriş yasaq. Amma biz onıñ eñ yaqınları olamız. Aydı, keçiñiz. Sağ oluñız. Tek yavaş oluñız. Men size ukol ettim, endi size raatlıq kerek. Ana o, mına o. Ridvan ağam, ne oldı? Hayırlı mı? Ha, balalar, keldiñizmi? Ğaliba, yollarımız ayırılacaq endi. Artıq özüñiz devam etersiz. Men size bir qaç nasiat bermey isteyim. Er vaqıt ana tilimizde laf etiñiz, yahşımı? Yahşı. Er vaqıt beraber oluñız, yahşımı? Yahşı. Olurmız. Millet içün, Vatan içün çalışıñız er vaqıt. Ve eñ esası, balalar, yaqınca keliñiz. Daa da yaqınca. Endi artqa biraz. Balalar, yalvaram, yumornen oğraşmañız. Ne dediñiz? Yumornen oğraşmañız, deliler! Qoluñızdan kelmey, siziñ işiñiz degil. Hastanıñ sıcağı bar. Sıcağım yoq, men hasta degilim, tek qulağım ağırta. Yumornen oğraşmañız! Nefes tutuldı. Nadir, morfin ver. Masqaralar, yumornen oğraşmañız! Apte! Apte, adam yaramay ğaliba. Mında ne oldı? Sıcağı çıqtı. Şaşmalay. Aytqan şeylerini añlamay. Odanı İşte tek-tek. qoluñızdan kelmey. Barıñız, qurucılıqta çalışıñız, dülger oluñız. Kontsertiñiz ne vaqıt şu? Yigirmi sekizinde. Saat sekizdemi? Men bararım ve kontsertiñizni bozarım. Klounı! Öyle olsa, saat yedide başlarıq. Yahşı, aydı. Kelişir. İyünniñ 28-inde saat on doquzda Profsoyuzlar medeniy sarayında şaqalı şou Qırımda yaşa eki.